Hi, Nit. Karon Nit, sugoon ti ka din imong sundon ha. Correct. Sige. Nit, ikuha kog pinggan sa abo. Oh, sige. Pagdali ha. Pinggan day, usara ka buok day. Sige, dali na. Oo, pinggan. Wow, ka very good. Dali day, ambi. Wow, ka very good ni Nit. Nit. Next, kuan na pod Nit. Ikuha ko og kutsara. Oo, kutsara day. Wow! Unsay ngalan anak day? Kutsara? O, dali na. O, ibutang. Ang kutsara sa plato, ibutang. Next, ikaw ko baso, day. O, baso. Giupo na ka, day. Baso. Ay, Nit. Sudla na lang pag tubig, day. Kaya mo inom ko, day. O, sudlag tubig, ha? O, kanara, day. Ay, kabutan ni Nit. Thank you, Nit. O, sige, babay sa, Nit. Babay sa. Bye-bye. Wow.